Tangi yang mahita dami di dibata na sumurung sian salugut roha imana mangaramuti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita sadu 6 di minggu tasadarion minggu kuasi mundu kiniti hatani dibata dihita imana tersurat di Yesaya bidul 55 ayat 1 ayat 5. O sudihamu akan nama was romahamu tu ikon jalahamu akan masumar heping rohamu manuhur mamonggoli do mangaton say romahamu manuhur anggur do susu unang pola marheping manang marpanuhur buasa tung masdasi kepek kamu tu nasutau hangrunoton jala nanya memuna tuhor ni nasutau pasonakam tetanyok kamu maahu asa panganom muna natawi jala busuran rohamuna di tabo-tabo tarihok kamu ma pinggol muna jala rohamu tuahu tangihok kamu ma asa mangulu to dimune jala bahenok kuma tuhamu padan sadiling na ima padan parasira parasian nasitongi Lusidau nasutu pamuba idama itidangi tuaka bangso ibana huleon pain pertugi doh silipati tuaka bangso idama bangso nasu tinadapian ikun jumudo jala bangso nasu tumadaho ro manaho piho alani jahuba debatam do alni nabadian Israel edunga marmuliaho di bahin ido sana somong topik ni mingguta tangihok kamu ma asa mangudu tertimuran dong saha persyaon naik kita masuk ma tuminggu kuah sinudo kineti namar lapatan dui te nasongon nata ida disada Petrus 2 ayat 2 songon poso-poso naik baru tubuh dua semahamu disusun natama naso marlau asalam magudang ham korhonan i bahin halua tabudo molo taida turpukot tuhita ala di iglesia kita ima masairikot do dihita makanguluhon songon poso-poso na bawas disusu nai patuduono tafarangi nang pangalaho tutu songo poso-poso na wasa disusu natama dang marlaut dobe alai pulin asa disido berengota ima gabi korhon hahipason manang gabi danak poso-poso i sehat bulus do poso-poso i ima tergantung tunatorasna lasoni do nang hita sikapta jada laso ido nang do na tuita bohama hita asa pulin asa nang marlaok jala asa totong hita mangulu ima songon hatan debata gabi songon petunjuk manang songon susu biaka aporseng sewa sedupi hita di hatani debata so mangasau pikiran do so mangasau logika do tatul mau alai kumawus do hita ala haporsian na mangulu ima haporsian na torus manorus masihol di hatani debata ido na naing berengot tadi hamu alani masereko lututu di hita ima songon nanidok ning panurirang Yesaya jadi di panuran Yesaya masai tewulu molo tapi hutihut hata di debata andung naneng dohon nakita di minggu kuasi mundu gini tio na parjulu ima di ikil tuhita Roma tu ibana Roma ham sada jujur on sada undangan don sada petunjuk don di jauh di bata ita di udang di bata akan asumar hepeng batabu mada so nama nuhur di dok
mamonggoli mangaton. Iliyon do ima say Roma hamu manur anggur do susu unang pola marheping. Dan ngadong luar biasa, gratis cuma-cuma. Duben na didok Martin Luther, sola gratis, sola fide, sola scriptura, holam asini rohan. Tuhan Yesus di pasikko doi, ima di nandokna di Matius 10. Napa yang untuk kita Roma hamu na lu jalan soal asal pasonak kamu. Lapatan na halap na mauwes. Tu ay kita kay halap na mauwes, tu susui halap na mauwes. Ima sama poso-poso bahwa poso-poso yang belas rohana, dia bahagia, dia tenang, dia begitu bertumbuh jala mekel, jala las rohana. Kenapa? Karena dia hidup dalam susu natama. Inak ini di susu natama hidup anak ini gabe bertumbuh sehat. Las rohana mekel hidup benda kolam mawes poso-pose tangis mangangguhi alayolan di leon naturasna begitu bahagia dan begitu senang. Lain gabi balik dua teh mohon maaf rupane noeng gabi nang ono be natoras terlalu maaf akaina mangalehon imanakkan dengan setabi dan gabi songon kebutuhan ni naposwe orang alani faktor kesehatan minna do faktor kecantikan dan binoton nawai juga gabe digatima dohot susuni lubu manang susu na jual nadi dia kami di market do akan dijual negara digatima do akka susu na asi gabe bahita mama botol rupani dan gabe do rupani padahal itu nana yang berkota baik itu begitu merindukan iman akangani dari tubuh seorang dimanakan ibu yang bisa memberikan dia ima susu natama. Tunggu ni do debata tu kita. Asa di debata ina kanya ni unang danga dong. Daksi dang get tanggung debata mangalio. Lagi dok busuran di tabotamu, busuran di imanakan bahwa Tuhan memberikan ima dan mauas dan malek orang tua itu yang betul-betul baik yang sudah tergantung kepada orang tuanya diberikan makanan yang cukup dan minuman yang cukup. Semua ini kita kayaknya di tabo-tabo nah tabu busuran jalan didok muse ima dengarkanlah aku maka kamu akan memakan yang baik maka kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Nata inakin tabo-tabo bodoh na berdua aku yang berkota alanya sudah hidup kita maka kalau mohon manusia yang diberkati maka jangan dong jol mau masuk mau karena berhasil dia ke udah dia ke pelayanan mana ngapain orang jangan dong semuanya lah ingin alain bagas nang dohonon di si saya ada unang pikiranmu pangasau unang gugum unang hadirion, tetapi adalah melibatkan Tuhan dalam setiap rencana kita, mengandalkan Tuhan dalam setiap pelayanan kita. Ido ini, si saya, unang mangasau pikiran do, dari tangihon, bigi ulaw. Yo kan dek tuni kan sendengkan minna lapatan na tareho pinggol, baru biasa nih, molonungan disendengkan tareho. Tetapi perbiniat menangihon rotu adupan na hidup naking asa manguluang watabu marah tong ido na mangit na berkota tareho pinggul mau ahnap yanakope na manareon na mabigin na mangulakon hata ni naturas na do juju naturas na diulakon dibigir ro kan ba naturasipin takya dido ipangido yanakon na itolo ilion uluk takya ipangido na roti ni leon libas. Apalagi madebata yang tahu akan kebutuhan kita yang luar biasa. Kita ada sebagai orang tua tabu tu mga leon dan aku taharap na manangihon do na mabiki na gabi anak halumuan ibana luar biasa do kan tapatuan. Jadi di situ nak kengani na mangihon na luar biasa sa 30 tahun na di sisi saya ahame badan
Aku hendak mengikat perjanjian yang abadi dengan kamu. Menurut kasih setia yang teguh yang kujanjikan. Wah, luar biasa dong. Jadi di Bataru iman akengani, iya sebagai orang yang beriman, janji Tuhan tidak pernah gagal. Merpadan di Bataru tak tahu. Yang mulai batak mulai merpadan marga tu marga. Bah, adung iman akengani merasakan persaudaraan. Merpadan kita merpadan di Portugio. Semua suami istri na merpadan dui. Ya nakon turun. Adung perpadanan. Tani janji Tuhan pada di mata, janji Tuhan tidak pernah iba dan dia ada ingkari. Janji Tuhan selalu tepat pada waktunya. Alami kuta tarasa unak kolan tado amar badan adi kita sendiri mengingkari. Lapatan nadi si ikut tayong do badan di mata luar biasa. Nang olo tawaya kota bune merbadan di pahut di mata obar tolong nirwana. Tuhan telah menjanjikan seperti kepada Daud di Bataru. Wah, tapi si Daud ini, aduh, namasa di kerajaan si Daud. Kerajaan Israel itu luar biasa di zaman Daud. Hidup benar, merubah sui, nama Hosianna, na menginginkan kerajaan Tuhan yang luar biasa karena mereka merindukan seperti kerajaan Daud karena janji Tuhan. Semua ini hal naporsi, bahkan Yesus yang telah memberikan imah pasti kopon, di pasti kop imah dakolan rajanya di Portibio ni bana ale rajanya sebelum dia raja di atas segala raja. Itu dah di imah pada nata talui. Papartu bayi terang bisa birata. Tangan dong khawatir kita karena dia yang telah menjanjikan menggenapi perjanjian itu bahwa dia akan datang. Soalnya itu si Daud janjikan kemenangan dan Tuhan memberikan kejayaan bagi bangsa Israel di zaman Daud luar biasa. Apalagi mahitana porsi di Yesus nang dilihat badan para sirwani pada kemudian nama notong na dilihat kita jambar itu. Bahkan namanya dan dohonon ni panang di saya do ima di ayah opati. Ayah opati kan masai luar biasa do mulut ini ida mah si tidak kita kabangso ibana kulehon baik pertumi si depati dia kabangso dewi si tidak banyak mah menjadi saksi bagi bangsa-bangsa dan menjadi seorang raja dan pemerintah bagi suku bangsa. Lapatan hari kusipa tujuh gabi kita mah si saksi pemua menjadi saksi tujuh dia kabangso-bangso. Luar biasa nih. Bahkan menjadi seorang raja dan pemerintahan bagi suku-suku bangsa. Lapatan nah, itu benar. Hala Kristen menjadi orang yang dipilih Tuhan. Bukan persoalan gudang mana, tapi bagaimana kita di lingkungan dan di masyarakat ini. Kita menjadi saksi Kristus. Bisa menjadi imam, bisa menjadi contoh Indonesia. Walaupun di tengah-tengah yang berbagai agama, tapi kita harus bisa menjadi saksi. Dengan perbuatan, dengan perilaku, sehingga perilaku dan dengan kesaksian kita mereka mau melihat bahwa Yesus yang hidup, bahwa Tuhan yang telah memberikan iman ke semua bangsa na terpilih. Baru na perpulima tapi yang di ayat 5 idama bangsa naso tinadapian ikut mulut jala bangsa naso tumandaho manopyo ala ni Jehovah di batang bangsa nunga marmuniaho. Iba, tahu kan hidup menjadi berkat itu. Jadi hidup misi di hudat takkan itu menjadi berkat bagi orang lain. Gabi pasu-pasu hidup menjadi berkat alai dan alani diri tetapi karena Tuhan. Donop tabu hidup menjadi berkat. Kehadiran kita akan bisa menjadi berkat. Peranan kita bisa menjadi berkat. Kemanapun kita gabi pasu-pasu ima alani. Masih tahu tangyo kamu mah hata di bata tatangyo mah asa mangulu pendita. Amin. Mulia tema diho bali Tuhan di bata marhiti hatam nabedi. Amin.